Койгорт районын важ оланінысь выльӧ йӧзӧс вуджӧдӧм мунӧ колана ногӧн. Тайӧс туяліс республикаса правительствоын веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева. Сэні муніс регионса веськӧдлан котырлӧн заседание. Талун муниципалитетын стрӧитӧны нёль керка и выль ног. Паськыд программа йылысь Ксения Мишарина. Со татшӧм докомплект стрӧитысьяс чукӧртӧны некымын лунӧн. Дась стенъяс, колӧ сувтӧдны фундамент вылӧ, а сэсся чукӧртны ӧдзӧс ӧшиньяс да нюжӧдны коммуникацияяс. Подззын таво кыпӧдасны куим уна патера керка, нӧшта ӧти Койдінын. Выровняем участок полностью, сделаем дренаж, завезём чернозёма. Участоксӧ рӧвняйтам, мусӧ кодъям бура, ваялам чернозём и лӧсьӧдам пуысь тротуаръяс. А Подзса культура керкаын сӧмын на виччысьӧны стрӧитчысьясӧс. Кӧть эськӧ ремонт тані вӧчлісны 15 во сайын, но виччысьтӧмма кутіс виявны вевтӧс. Из-за крыши больше пострадала наша библиотека модельная, потому что именно над библиотекой оторвался кусочек, да, и потекло, мы вообще не ожидали, потому что, в принципе, всё, да, мы говорили, что ремонт там хороший, а оказалось, что под низом вот где-то есть дырочки, которые протекают, которые были вот именно запаяны. Ремонт вылӧ видзасны 2 миллион шайт, сьӧмыс инициативнӧй проект тшӧт весьтӧ. Ремонт йылысь водзӧ сёрнитӧны и Койгортын. Тані пӧшти джын керкаыс абу йитӧма канализация дорӧ. Та вӧсна колӧ нуӧдны ва система выльмӧдӧм. Канализация — это, конечно, первостепенно и значимое. Канализация вывті тӧдчана юалӧм. Ӧд талун ставныс вӧдитчӧны нин песласян машинкаӧн, душ кабинкаӧн, а выгребнӧй ямаяс такӧд оз вермыны справитчыны, колӧ нуӧдны тыр-бур канализация. Но тайӧ водзӧ вылӧ на мӧвпъяс. Ӧні колӧ сливнӧй станция медводз лӧсьӧдны, эм нин проектно-сметнӧй документация. Ӧттшӧтш мунӧны тӧв кежлӧ нин дасьтысян уджъяс. Это порядка 2,5 тысяч тонн брикетов. Если всё нормально пойдёт, мы, в принципе, готовы ещё пять привезти в этом году на брикеты, потому что опыт есть, мы работали порядка 4 лет здесь в районе на брикетах. Вот сложности не вижу, как бы оборудование позволяет, люди обучены. Республика пасьтала вочасӧн вуджӧдасны котельнӧйяс биоломтас вылӧ, а мед ӧдйӧджык тайӧ уджыс муніс, федеральнӧй шӧринысь воас пӧшти 2 миллиард шайт. Будут выделены специальные казначейские кредиты. Тайӧ могъяс вылӧ юкасны казначейскӧй кредит, мед вуджӧдны котельнӧйяс биотопливо вылӧ. Койгорт район тайӧ уджтасӧ пырӧ жӧ, и кыдз сӧмын деньгаыс миянлы воас, босьтчам нуӧдны монтаж колана оборудованиелысь, мед брикетъясӧн ломтыны шонтысянінъяссӧ. Федеральнӧй шӧрин тыр ӧдӧн паськӧдӧ регионъясын культурнӧй проектъяс. Ӧтиыс тайӧ Пушкинскӧй карта. Койгортын сы серти билетъяс оз на инавны. Сӧмын Печора, Сыктывкар, Воркута, Сыктыв да Луздор районъяс йитчисны уджтасӧ. Очень яркий, очень интересный проект для нашей. Тайӧ зэв бур пример том йӧзлы. 14–22 арӧсӧдз бӧръя воӧ ёнджыка кутісны вӧдитчыны. Рытыв-войвылын ми квайтӧд местаын та серти, но кӧсъям, мед водзӧ воськовтны унджык муниципалитетӧдз, мед воӧдчис. Кыпӧдлісны юалӧм и чери рӧдмӧдӧм йылысь. Койгортын эм кык овмӧс, мый видзӧны черияс. Но мытшӧдыс тырмымӧн, шуам, кӧрымыс васа олысьяслы вывті дона. Правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь сетіс индӧд видлавны содтӧд отсӧг чери рӧдмӧдысьяслы. Ксения Мишарина, Виктория Палкина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Койгорт район.